Tha mise air a bhith a' tighinn an seo airson ùine mhòr, agus feumaidh mi ràdh nach robh tòrr fhios agam air eachdraidh an àite. Sgeulachdan Mags MacIver agus a làithean-dannsa ballroom, a' mhargaid ainmeil, far an tàinig ainm na Barrowlands. Bho chleachd Simple Minds an àite airson video-ciùil, tràth anns na h-ochdadan, tha e air cliù a chosnadh mar aon de na h-àiteachan ciùil as fheàrr anns an t-saoghal. Ach a bharrachd air an eachdraidh làidir san togalach fhèin, feumaidh mi ràdh, 's e na daoine a tha air an àite cho sònraichte. 'S chan eil càil air fhàgail dhòmhsa a dhèanamh ach feitheamh a' gabhail ris an àrd-ùrlar le na caraidean agamsa ann an Trail West. Mòran taing! He's written one of our favourite songs anyone we've recorded. And we're gonna welcome to the stage, all the way from the Isle of Lewis, Mr Iain Spanish MacKay! Dè mar a tha sibh, Barrowlands?